Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bái bondú ókkol, egana uccí ókkol, zedún asó, añárar Ruáingga maa boináin ókkol, tamam bái bondú ókkolóre hoóidde hondilla hoilé, soboror sáte ham gorá foribó. Zedún maincé de asé dhoilla bodhoilla obuzor hotá ókkol hoói zaiyér, iín de asé fúniyóre honikiyé de asé matáre gorom nogoijjó. Ar de asé zedúne añár abassán fúnor, báiyain ókkol, tuáñrattú át zor gorí maf sair. Tonzimor héfazot goróinna óile onorá de asé ar zonottú mon nolagai, nizoré nize ham goríbolla kucíc goró. Kiyá hoilé moidanor mazé asé de hítara, zetará jan loiyaré de asé mukabela gorér, hítara zodi se moidanor mazé ham gorí faillé, añárattú kiyá dhoilla bodhoilla tuhmot ókkol lagai lagai de asé maincór bodnami ókkol gorá forer. Amir sáb, Amir sábor zagattú híbar kucíc goróiya goríbo. Moidanor mazé mukabela gorá foredde ítara mukabela gorér. Añára de asé jane male zeddúr añárattú ham gorá fore, yián goríbar añárar hók añárattú adai gorá foribó. Dhoilla bodhoilla ar zonor fisáli fori, híin zodi añára ham gorídde óile, hén, dhoilla bodhoilla hotá ókkol añára hoóidde óile, matá maincór gorom ói zaiboi. Tonzim ibáre báñgibolla kucíc nogoijjó. Zedún baáre ektivist, lidar, kualar, bekkúnoré juçaiyaré de asé ham ekkánor mazé aibolla, rastaré kúlo, demakoré kúliyóre de asé, sugóre kúliyaré, saiyóre, bekkúne ham gorí fare fán, héndilla de asé mocora ókkol diya zai mor báiyain. Añárattú ettebahor sáte ham goittám buli, yar age de asé añára hók fai zaitam boi, aró de asé muúmikká zai faittám, añárar ducmon de asé bari no zaito. Añárar ziín niki murubbiyana gorí fare de manúic híine de asé, Mogor bagi báttire de asé, sobut gorí goríyaré, tará uormikká giyé goi, añára nise táki giyé goi. Hétolla goltire de asé, nize nize súsiyóre saá foribó. Añárattú ki ki golti óiye de híyan muúmikká no óibolla kucíc goró. Dhoilla bodhoilla de asé, añára ar zonor fisáli fori zodi añára boói táki, añárar ham muúmikká nizai no faijjum. Hók hoó de hín aijja loiyum de hín hér loi no fare. Kucíc gorí lowa fore. Hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, añára ezzon loi ezzon guccár sáte hotá hoó fore de héndilla, guccá gorí za fore de héndilla, ar de asé guccá ówa fore de zagar mazé, guccá no gorí, ar de asé guccá no ówa fore de zagar mazé guccá gorí, añára beci dure zaiyum boi. Etolla hotá yó no aiyér, baki thaimor uore hotá hoó de hoó zaibo, yó mocora yó diya foribó, añárattú zeddúr añára Ruáingar forodon hísabe de asé, hók asé eddúr. Mor báiyain ókkol thane thuni buzí loiba, Allaye de asé bekkúnoré sofor ektiyar gorí ham goríbolla toufik douk. Hoó yó foribó suke dekí diyan, gorom gorí aré no, añárattú endilla óile fosá lage, tuáñra ki gorór? Hítararé icára dile hítarar mozin, ar hítararé hon añára dairek hókum gorí no fariyum. Añára hoiyum de hotá hín loi zodi se tará moidanor mazé ham gorédde óile, tará bekkún dóngco ói zaibo goi. Tarár nizoré nize asé keéngorí set tuliyaré ham gorí fare, yián taráttu gorá foribó de. Ar de asé taráttu hé dur kebacity no táito buliyóre, hé dur akol demak de asé hom óito buliyóre tará moidanor mazé tíyai táki no faitto. Edún ducmonor bútore. Etolla hoódde mor báiyain, Allaye héfazot gorouk. Zedún niki Arkanor bútore asé, toi añárar fuaindóre, añárar báiyaindóre, añárar de asé mujahid ókkolóre, tamam duniyair mazé mujahid ókkol ziín asé, Allaye de asé tarár tamam kuwotore de asé barái douk. Allar hañsé dua goró. Nizottú zeddúr mehénnot gorá foré, mehénnot ín ókkol gorí za foribó. Allaye de asé bekkúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.